Hunto cu nos, nos tin un gran amigo, Edjean. Con ta bay, Edjean? Bon dia. Bon dia. Bon bini den nos programa awe. Contento di por ta esey cu bos un bia mas. Hopi orguyoso di bo, Edjean, pa tur bo logronan te cu awor aki. Nos sa cu bo ta un di e promotornan grandi awor aki pa yuda tambe pa Serinoca por bira publico, turistico, haci diferente actividadnan den djele, pero tambe Go Cultura cu ta locual cu boso nan a bini di pari aña caba ta purbando di lanta bek hopi celebracion, tradicionnan y historia cu ta hopi importante pa nos sa kende nos ta, Edjean. Y den e cuadro akinan riba dje Ivan e ta celebra su tantisimo aña desde chikito den farandula tambe. 25 aña. Wow. E ta e ta tin bia surreal pa pensa no cu 25 aña a pasa. Pero manera boso mes cu cu ta experiencia cu mi den hopi di nos proyectonan ta ripara cu pa mi e ta hopi mas cu djis para riba un escenario y presenta. Mi mi semper kier ta parti di di hazañanan, di esfuerzonan cu ta mas grandi cu mi mes pa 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 por contribui na un desaroyo sostenibel y positivo di di mi isla. Semper mi ta cana cu e proposito di cu mi mester laga mundo un miho lugar di loke mi a haye. Y pa mi, por ehempel, via e Fundacion Go Cultura, cu tin 2 aña di existencia, un tiki mas, hayando autorisacion di Parokia di Santa Cruz pa pa por yuda rescata, restaura y renoba un teatro cu tin asina hopi stimacion den nos pueblo, e ta forma parti di e proposito ey. Y proyectonan, manera cu ya desde siman pasa a bin ta presenta djaranson, m'a anunci'e, un proyecto den Serinoca, un di e hopinan cu ta aporta tambe na e esfuerso aki di rescate di e teatro. Awo con leu nos ta cu esaki tambe pasobra nos sa cu un di e proyectonan cu bo kier a logra cu nele ta pa bin cu diferente teaternan manera ta wor haci antes den aire liber, conciertonan, pero tambe cu e publico, esnan local y tambe nos bishitantenan por cuminsa bayanan, cu por cierto e lugar ta rico den historia cu nos a yega papia caba. Con leu esaki ta? Nos ta den e proceso awor aki di recauda fondo. E ta un proceso cu ta tuma su tempo mirando cu e teatro ta den un estado eigenlijk cu cu e ta bay rekeri hopi esfuerso, e ta bay rekeri su fondonan pa asina nos por yega na e plan cu nos tin. E ta un plan cu a wordo parti den tres fase. E prome fase ami lo considera cu ta esun kisas mas importante pa haci e teatro usabel bek, pa drecha e tribune, pa instala coriente, pa por instala Pa pone un instalashon mínimo di lus, por ehèmpel, pa pa iluminá i protehá e área. Drecha e esenario i fase dos ta ègt e fase mas di di ekspandé loke tin. Dus hasi e teatro kuminsá hasié sostenibel, dus pa krea un sistema ku por ku por gara e awa, por ehèmpel, ku ta yobe fin di aña, pa por muhe matanan, pasobra e kaminda e teatro ta eigentlik tabata un roi, pero awor aki si bo a bon e ta un dam. Dus ora awa yobe e e stage ta yena ku hopi awa. I bo tin ku pòmp e awa i en bes di bai kuné e idea ta ku bo por tòg muhe matanan ei den. E idea ta pa ekspandé obvio e seating, dus e tribune, pero pa konservá lo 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 históriko i lo natural. Ta hopi importante pasobra e ta un e ta un parke ku hopi historia manera bo a bisa, pero tambe hopi balor natural. Dus un flora i fauna inkreiblemente bunita den e área, pero mirando ku asina hopi kosnan históriko importante a pasa den e teatro manera ayera nos a pone un video di un homenahe cu señor Betico Croes en feliz memoria a ricibi 34 aña pasa den e teatro ta añadi tambe na e e e pensamento di dicon ta asina importante pa conserva un patrimonio nacional pa proteha un herencia cultural asina importante manera Serinoca. Den e transcurso di e ultimo simannan nos ta bezig ta buscando bakinan di awa hopi grandi, nos ta colectando simia, nos ta formando gruponan pa asina cuminsa plania pa nos bay planta mata den Serinoca, pasobra nos intencion no ta solamente pa e parti di e teatro wordo wordo realsa pero y eleva pero tambe full e area. Pasobra e intencion ta cu den den futuro bo bo tin bo localnan cu ta bay siña mas di kico ta di nos. Nos historia, obvio, e area di Santa Cruz, pero tambe kico ta nos flora y nos fauna, cual ta haci hopi falta den den cu nos localnan ta haya mas informacion y haci hende hopi mas entusiasma. Dus esaki ta parti di e plan pa e proximo simannan, pero claro, proyectonan tambe cu ta genera fondo pa pa Serinoca y genera trafico di hende, ku por pone ku hende ta kuminsá papia bèk di e teatro. I algo hopi importante di esaki tambe ta ku nos mester dreché, manera bo a kai menshoná. Hopi importante. Pero einan Monumentenfonds no ta kai aden? Sí, nos a nos a kombersá ku dos biaha kaba ku Monumentenfonds. Ta tin un bai bin di interkambio di informashon pa splika nos kon e por wòrdu protehá komo monumento, kiko mag di wòrdu hasí, kiko no mag. E proseso ei ta andando, pero e proseso tambe pa e deseo hopi grandi di Go Cultura ta ku Serinoca en si, e teatro y e parke por wordo añadi riba e lista mundial di World Heritage di UNESCO. Pero pa esaki por pasa nos tin mas herencia di Aruba cu tambe eigenlijk mester ta parti di e lista. Bo tin un dande, bo tin un forno di kalki por ehempel cu cu por wordo considera como World Heritage. Anto e deseo grandi tambe ta pa den futuro Serinoca wordo inclui i konsiderá komo un World Heritage Site. Dus bo ta pensa mas leu pasobra e idea no ta solamente pa por restaurá i renobá un teatro, pero e mester ta sostenibel. Bo mester tin un plan di por lo ménos un dékada di mantenshon ku e teatro por keda wòrdu usá pa proyektonan positivo ku tin impakto positivo den nos komunidat, ku por trese hende huntu pa wòrdu inspirá, empoderá, elevá. Anto esei ta ta un mal tradishon ku nos tin na Aruba, nos ta gusta konstruí òf kisas renobá pero nos no ta ègt mantené. Anto ta hopi importante pa mantené, mantenshon di e teatro ta hopi importante pasobra e tin ku keda eksistí pa nos futuro generashonnan. Mi ta kere nos tur ta sinti ku nos debe nan esei, nos tin ku traspasá herensia, protehé pero traspas'é pa nan, pasobra si nos no hasié kon nos por keda mantené nos nos identidat bibo. I esei ta parti tambe di e plan di di Serinoca komo proyekto. Kon leu e ta n'e momento aki pa e ultimo pa e ultimo dos lunanan di aña aki? E e proseso di rekaudá fondo ta e proseso ku ta tumando mas tempu i mi ta kere nos no ta bai keda kla pa e aña aki pa rekaudá tur fondo nesesario. Por ehèmpel pa fase unu si nos ta hayando kooperashon. Entre sèptèmber e anunsio pa desèmber e idea tabata pa kuminsá drecha e tribune por por lo ménos pa proyektonan ku tin den desèmber e ta usabel, pero debí ku ainda falta fondo no a kuminsá presis ku instalashon di koriente, drechamentu di tribune, pero e great ta ku tin un boluntat hopi grandi den pueblo pa yuda ku esaki. Desena ta bisa nos wak si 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 pa bai drecha tribune bo tin ku gasta 10.000 florin, nos ta nos ta bo por konsiderá nos ayuda komo parti djesei ku nos por i nan públiko por mira kon e e estado ta awor aki. Esaki nan ta potretnan ku a wòrdu saká ayera mainta ku salida di solo den Serinoka. Pero pa nos importante tabata. Pa a hasi un limpiesa den Serinoka. Dia sinku di oktober nos tabata tin e limpiesa i e tabata inkreibel pa mira lastimamente ku hopi hende den komunidat ta usa e parke aki komo un dump ilegal. A spera ku por ta e dia ei nos lo a djis bai haya bleki ku bòter ku cups. No, tabata tin stroller, tabata tin un kluis. Hopi grandi bon habrí si no ta tin nada den. Bon lo tabata algo. Esei lo bai pa Serinoca. Ta tin computer nan cama, dus un apelacion hopi special y fuerte na pueblo, na tur cu ta mirando, yuda nos proteha loke ta di nos, e ta nos herencia, e ta hopi importante pa nos proteha esakinan, nos no por djis papia so. Ku nos ta orguyoso di e isla aki, ku nos ku nos hendenan tin ku wòrdu apoyá. Abo tambe tin ku walk the talk i demostrá ku ta importante pa abo tambe tuma akshon i i perkurá pa nos isla ta limpi, perkurá pa nos monumentonan wòrdu mantení, perkurá pa nos identidat wòrdu promoví i hopi importante perkurá pa bo tene man di bo propio hendenan i yuda otro bai dilanti. Ta algu ku nos tin mester na Aruba. Pero tòg ta algu ku nos ta eksperensiando ku Serinoka. Pa bai bèk riba e pregunta, e e e esfuerso ta sigui pa rekaudá fondo kual ta sumamente importante pa e promé trabounan di bèrdat kuminsá pa drecha e tribune i pa drecha e senario por lo ménos pa e próksimo eventonan. Pero loke mi kier puntra bo, mi tabata kier pa bo yega na dje, n'e momento aki pa fin di aña nos por yega wak e lugá? Claro, si, si, si. Awor, pakiko no bin ku dekorashonnan di Pasko, ku hopi lus, kaminda ta un oportunidat pa hendenan bai saka potrèt? Anto asina poko poko lo lo krea tráfiko i tin un bòks kisas. Ku hende por hasi donashon. Hasi donashon i poko poko asina ki nos por krea. Mirando ku ta hasi falta koriente. Si nos por haya un donacion e fin di aña aki di un generator of cu bo tin empleadonan di Elmar cu ta mirando kisas cu nan lo ta interesa pa yuda Serinoca, pasobra no ta Go Cultura bo ta yudando, ta Serinoca bo ta yudando, ta comunidad di Aruba bo ta yudando. Esaki no ta un proyecto pa nos secuestra at all, esaki ta pa pa duna Serinoca e prominencia bek cu e tabata tin hopi aña den comunidad. E ta un bunita plan, manera Ivan ta menciona, cu si acaso nos por decora e lugar, por cierto, e ta bay wordo decora pa un solo anochi si, pero e anochi e ta generator nos ta bay usa pasobra no tin no tin coriente den Serinoca. Pero si tin gruponan cu ta interesa pa yuda nos cu esaki, boso ta mas cu bon bini, hopi agradecido nos tur lo keda. Mi ta sigur cu Parokia di Santa Cruz tambe, Pastor Jairo Maduro, lo keda masha agradecido cu esaki por bira un parke encanta di fin di aña. Ku hende por kana den anochi, saka potret. M'a enkantá e idea di Ivan, pero nos plan tabata pa un solo anochi por lo menos hende por disfrutá di un parke di Pasko enkantá, pero ku generator. Anto e anochi aki lo ta diesnuebe di desèmber. Wèl, nos ta buska un por di un par di sponsor, pone dje, anto e mesun dekorashon ei, laga e E resto e resto otro di dia, luna. resto di luna, I e por korekto. te asta bai mas leu ku tin aktividatnan mas chikito ei den ku Tin gruponan di fin di aña, di aguinaldo, di gaita ku lo ta deseá por ta di hasi un presentashon den e lugá. Telearuba por bai graba i tin material pa pasa. Ey, nos ta kreativo sufisiente ku nos por krea plannan aki ta pa yuda Serinoka. I e lugá ta duna pa hasi esei. Of, e lugá aki tin un potensial inigualabel. Pero dia diesnuebe esaki ta en konekshon ku bo selebrashon tambe den farándula bo bintisinko aña, bo ta hasiendo un konsierto. Korekto. Dia. Mi ta kòrda dia sin ki dia tabata siman pasá djaranson si. Mi a djis disidí di bai live riba Facebook i anunsiá e konsierto aki. Mi tabata sa ku e reakshon lo tabata hopi positivo, no asina positivo. Mirando ku ya nos ta yegando mitá di e karchinan reservá, so mi no a saka karchi ainda, pero mi a anunsiá ku debí na asina hopi petishon, debí na e selebrashon di bintisinko aña den farándula, debí ku nos nos ta i tin e intencion di haci proyectonan den Serinoca, esaki ta un di e proyectonan pa yuda Serinoca, ma anuncia e regreso di e concierto Heita Pascu, cu lo tuma lugar dia diesnuebe di december, cu ta un djaweps. E dia aki eigenlijk lo tin dos concierto, un concierto mainta, cu ta un concierto gratis na e alumnonan di Maria School y Colegio San Jose, E ta pa inspirá nos muchanan tambe. Ta ongeveer seishen alumno it i maestro ku lo ta e mainta trempan den Serinoka. I e anochi aki e konsierto, e regreso di e gran konsierto Heita Pasko, solamente 35 florin nos ta kobra pa entrada. Mi ta kere esei ta un di e motibonan pakiko e reakshon ta asina positivo, pero e otro motibonan ta ku e ta e regreso di e konsierto mas gustá i popular di tur tempo di fin di aña na Aruba. I tambe den un lokalidat asina stimá pa nos pueblo ku ta Serinoka. E proyekto en si, e proyekto total eigentlik ta dura ful un luna pasobra mi lo pasa na nos kasnan di ansiano, e kas di nos grandinan pa pa presentá na nan, deleitá ku bon músika e proyekto di di nos muchanan, dus e konsierto i e konsierto mes dia diesnuebe anochi den Serinoka. Hopi bunita, asina ta Cu tur esnan cu na momentonan aki kier haci kisas nan empleadonan un regalo, e concierto aki lo ta un regalo of un ser keri of ful e famia, si abo tambe kier bay, e ta un concierto cu ta bale la pena pa abo no perde. Y na e mesun momento bo sa ke dia di mañan bo por bisa bo sa, mi tambe a aporta, mi tambe a yuda Serinoca. E ta di nos e ta, Elgin, no ta di un hende mas. Di nos e ta, y e colectivo, e idea ta pa nos tur sinti nos mes parti di e hazaña, pa nos sinti cu Serinoca ta forma parti di nos comunidad y ta un lugar pa nos bini hunto, pa proyectonan positivo wordo presenta. Y de paso mi ke gradici boso echt pa ta parti di e esfuerzonan aki, pasobra desde inicio mi ta corda boso a invita mi pa nos papia di esaki, pa nos duna updates. Y pa loke ta Heita Pasco, mi echt ke gradici cooperacion di asina hopi hende, incluyendo Telearuba, pa pa tur e proyectonan cu nos ta presenta. Setar Aruba NV, Superfood Plaza ku a brinda nan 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 apoyo desde e momento ku m'a aserká nan High Performance ku tin e tarea di e anochi ei iluminá i hasi parti di dekorashon di ful e parke di Serinoka, tambe na Choco Glam. E karchinan lo ta optenibel ora ku nan sali na Choco Glam. Dus si bo ta mirando ora aki ku bo ke reservá bo karchi, mi ta kere mihó kos ku mi por bisa bo ta bai riba Facebook manda mi un message. Mi lo percura pa bo karchi ta reserva, pero karchi lo ta obtenibel na Choco Glam y tambe na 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 Fantastic Gardens, na Subway tambe, un gradicimento special. Na nos sister city Doral na Florida cu tambe ta parti di Serinoca cu a haci un donacion pero tambe a manda wire bo por yam'e pa tur esnan cu ta den e tribuna por usa pa si ta haci calor nan por haci uso di dje. E ta un ciudad ruman cu ta cu ta mustra hopi interes den den yuda den desaroyo di nos isla y tambe na e organisacion cu ta haci esaki posibel, dus e sister cities. Cu ta OASCA, Oranjestad Aruba Sister Cities Association, hopi agradecido pa e apoyo di tur e empresanan aki y mi ta sigur cu den transcurso di simana lo tin mas empresa cu lo uni nan mes na e proyecto aki. Tremendo. Cu nan ta mas cu bon bini tambe, no? Claro. Ke men tur e yudansa cu bini ta mas cu claro un bon bini. Si, si, si. Y companianan grandi, chikito cu kier atrobe haci e regalo ideal pa nan empleadonan tambe nan por haci esaki, cuminsa di awo ki caba. So, Inofishalmente ya bo tin kasi mitá kaba a bai, ta reservá. Pero ofishalmente ki dia e ora e ticketnan ta available? Si tur kos ta bon, pa djaranson òf djaweps awo e karchinan ta kla. I mi ta sigur ku asina nan ta kla. Mi ta kere desèmber ta drenta i e konsierto aki ta bai ta sold out. E konsierto ta abo so òf ta Edjean with Friends? Edjean with Friends. Ah, ok. Tin hopi artista invitá, músiko, poeta, kantante. E idea ta pa vari'é i pa krea plataforma pa mas artista. I e biaha aki hopi artista hóben, artistanan ku por ta Aruba no ni konosé muchu bon ainda. So ami 25 aña pasá a haya oportunidat. Abo mi ta kòrda Ivan kon chikito mi a kuminsá kanta i ta pasobra mi a haya oportunidat dor di boso. Bo sa ku mi por a krea e éksito i mi ta kere ta na nos awor pa duna e próksimo generashon e oportunidat. E konsiertonan ambos e dianan e dia diesnuebe e públiko lo bai disfrutá no solamente di e éksitonan di Heita Pasco pero tambe presentashon i talento di vários mas artista lokal. Hopi great mes. Den transkurso di e semana ku ta bini nos lo sa di kombersá ku bo i ku algun di e artistanan aki tambe ku lo duna un tiki di loke ta bai pasa e dia ei ku ta un dia por sierto super Dediká, entre otro, na selebrashon nasementu di Hesus, pero tambe ku ta parti di nos selebrashon si nos ta hendenan alegre, humilde, ku semper ora ku fin di aña ta yega nos sa di uni. Kasnan ta sa habri pa tur hende por duna otro e pas ei ku nos tur ta deseá otro. Danki p'e rato na boso. Un placer semper. I na pueblo di Aruba desde ora ki kaba disfrutá e temporada aki. Percurá pa boso tei pa disfrutá di Heita Pasco, e gran regreso dia diesnuebe di december den Serinoca. Pero ègt di curason, ya refiriendo na e bintisinco añanan di celebracion den Farándula, hopi danki pa e apoyo di semper y mi ta spera di por sigui conta cu e apoyo aki. Danki. Hopi bon. Danki, Mucho Edjean. danki. Nos no Bueno. ta perde e concierto No, aki, no, no? sigur, Pasobra ta un sigur. concierto hopi bunita den un lugá hopi bunita, Ivan. No, Pasobra eh, Serinoca ta gewoon un enchanted e ta. Osea, e lugá ei ta acústicamente perfecto pa hasi cosnan. Sí, y e ta inspirá bo Tur e e naturalesa positivismo, ta sí. yuda e, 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 e acústico. E ta bay zona E suna ta un bunita, e harmonia. harmonia, hopi romanticismo lo tuma Oh lugar. ya. E union tambe cu nos hendenan sa di comparti cu otro temporada mas dushi cu nan di fin aña.